nini girlfriend haya ke ba nini boyfriend no jora sirui manya hangke tei respect bo rui manya hangke tei nung bono kubi hamjama rui simanya hangke jefru boni ni kubi hamjama no nangai tongfro tei nung bono bisas bo khlaimanya hangke tei nung bono poito bo khlaimanya hangke tei nung bono salni saltam thanggai no yakrnani hangke ta faidi relation no tamoni bagai borok ni bukhawo kecheng mombati no musunggai ulo last to hangke abono bothariru tei nung khoroksa borok ni responsibility si naimanya hangke ta faidi relation no friendship jora kheno pathagai tongdi belai kheno effort nango je nung nini relationship no kusu goti sawitlang thangnani hangke tei nung je nini bukhani wansungmani no control se khlaimanya hangke nini thani kono dina phana dai to krei jene khoroksa borok ni bukhabai thangnani nini thani kono dina phana dai to krei jene khoroksa borok no ordek mordek khlai yakarnani nung khoroksa obohai borok ndi nini life te nini takhuk bukhuk rong no te nini husband hekba wife no thia sak no kaham ketlangnani nini bukhano sungdi nung nini bukhano 1000 bar sungdi ekbar sungai chudo buji hangkai sungdi nung nini bukhano jene khoroksa borok ni dai to ngida mangkha nung khoroksa borok no kubui bukhabai je hamjagai tongo hangke nung a borok no thia sak no khusiwat langai jamano nung nini bukhano sungai naidi aboni fore hingase nung relation of faidi fro nung nini bukhana sungai nini bukhano no ang obok khlaimano huni hinyachak nung relation ta faidi je borok bukha sabainai bo kono dina phana saimangla je khoroksa borok ni bukha baikha hangke bobahai position ok laitong je borok dukare jangnai a borok simiche saimano bukhawo tamo wansuk jagai tong hamya digi da thangai tong na kaham digi aboni bagone sau kebo khoroksa borok ni bukha bai ta thangdi hamjaka hangke kubi bukha bai na hamjakdi